إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна имам Ибн Баттий кхидӀа кхо хьадуьйцу вайна. وقال الحسن ابن شقيق, Хьасан ибн Шакъикъас элира аьлла: كنا عند ابن مبارك, Ибн Мубарак варий, хаза нехан санна воккха гӀараваьлла салафий шен хенахь хилла волу Ӏелам стаг ву иза. Цо элира, и волчохь вара, إذ جاءه رجل, и волчу цхьа стаг веара аьлла, Ибнул Мубарак волчу. فقال له, цуьнга элира боху: أنت ذاك الجهمي, хьо вуй до вуьйцуш хилла волу Жахми аьлла. Иза галъяьлла тобанах цхьа тоба юха доцца аьлча. قال, цо элира боху: نعم, ша ву аьлла. Аьлча, и галваьлла ву бохуш вуьйцуш хилла волу, и цхьа тобанах волуш волу и стаг ша ву аьлла. قال, тӀаккха Ибнул Мубаракас элира боху: إذا خرجت من عندي فلا تعد إلي. Хьо со волчуьра хӀинца ара волий, кхин со волчу ма ваьллахь, элира боху цо цуьнга. قال الرجل: فأنا تائب. ТӀаккха и стага элира боху: Ша тоба дина ма ву, дахка ваьлла ма ву ша, хьалха и лелийна долу хӀуманах тоба ма дина ша. قال, тӀаккха Ибнул Мубаракас элира боху: لا, вац аьлла. حتى يظهر من توبتك مثل الذي ظهر من بدعتك. Ай, хьо хьалха нах галваьлла вара иштта бохуш, хьо вуьйцучу хенахь, хьо гӀара муха ваьлла вара хьайн галъяьлла тобанехь? Иштта хьо ахь вицйийццалца, хьо хӀинца нисваьлла ву, цу хӀуманна тӀера дӀаваьлла ву бохуш, хьо галваьлла ву хьуна. Аьлча цо хӀун гойту аьлча, масала, хьо цхьа бидӀат лелош, я муртад ваьлла, я мунафикъ ваьлла, я муьлхха цхьа галъяьлла тобанахь хьо ву аьлла, нахана нахала ваьлла вуй хьо, нахана иштта вевзаш вуй хьо. Ахь хӀинца нахана кхечу кепара вовзийта веза. Со хьенехь ву, минехь ву, хьалха со хӀара хӀума лелош эцу тобанехь иштта а вара, хӀинца со тоба дина дахка а ваьлла, эцу волчуьра дӀа а ваьлла, иштта хӀокхе ваьлла ву. Хьалха сан кхетам иштта хиллехь, хӀинца сан кхетам вуьшта бу, хӀара бу аьлла, хьайн кхетам ахь нахана дӀабовзийтталца, хьан тоба къобал дац боху цо. Вай иза кхул хьалха йолу дарсехь ма-дийццара, хӀун гойту аьлча цо, тоба тӀелоцуш ду, ахь хьо хьалха хилларг варий, хӀинца хьо иштта вац аьлла, дӀакхайкхадаллалц. Амма таханлерчу дийнахь къаьсттина муртад наха до иза, хир хаддалца нахана зенаш, зуламаш деш, нахана чу лелхаш, нахана нах хьийза а бой, юха ас тоба дина олий, пес туьллий, охьахуу, хьаьжцӀа а воьдий. ТӀаккха нахана бобераш сагӀа а ло, иштта дӀадоьрзур дац иза. Ахь динарг дика хӀума ду, амма хьан тоба эцунна тӀехь чекхдер дац. Хьан тоба чекх маца дер ду? Дер ду, хьан тоба дуьззина маца хир ду? Со хьалха иштта галваьлла хиллера, со хӀинца нисваьлла шуна, ала, айхьа дина долу зен нахана метта а хӀоттий. وقال بقية بن الوليد, цо элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قال لي ثابت ابن عجلان, Сабит ибн Ӏаджлан шега элира аьлла: أدركت أنس ابن مالك, ша тӀекхечира аьлча шена гира Анас ибн Малик а, وسعيد بن المسيب، وعامر الشعبي، وإبراهيم النخعي، وسعيد بن جبير، والحكم بن عتيبة, иштта кхидӀа а, ӀатӀа, ТӀавус, МуджахӀид, асхьабаш, табиӀинаш, وقال لي, шега иштта элира боху, кхидӀа а иштта хьабуьйцу хьокхо. أبا بكر الصديق رضي الله عنه, иштта иза а гина волу. Аьлча Абу Бакр Сиддикъ радияллаху Ӏанху гина волуш волу стаг гира шена иштта. مع غيرهم قد سماهم فكلمهم يأمرني بالصلاة في جماعة. Цо омра дора шена ша ламаз дар жамаӀатехь. وينهاني عن الأهواء والبدع. Иштта мага а ца дора шена, нехна долу шена, ларлолахь олура шега, лааман тӀехь хиттарх а, бидӀат леладарх а. БидӀат лелочу нахах а ларлолахь олура шега боху хӀокху Ӏеламчу наха, хӀокху табиӀинаш, хӀокху асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. وقال لي, иштта шега элира боху: يا أبا محمد, хӀай Аба Мухьаммад, والله ما من عمل شيء أوثق في نفسي من مشيتي إلى هذا المسجد، ولربما كان عليه الوالي كما شاء الله أن يكون قد عرفنا ذلك منه ورأيناه، فلا ندع الصلاة خلفه. Шена хӀокху маьждиге вахарчул а чӀогӀа тешаме, дика цхьаллиг цхьа хӀума а ма ца хета, иштта ша ламаз Ӏадда а ма дуьтур дац имама, хӀокху имаман тӀаьхьахӀоьттина дар. Аьлча, и жамаӀатах дӀакъаьстар ма вац ша. ХӀокху маьждигах дӀакъаьстар ма вац ша, нийса долуш долу сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, табиӀинаш, рахьимахумуллах, цара лелийна, цара дина, цара Ӏилма Ӏамийна, цара Ӏамал йина долу. Цо гойту аьлча, ша царна тӀаьхьа волчу дӀахедар вац, я имамах, амирах дӀахедар вац ша. Цу кепара жамаӀатехь тасавелла хир ву ша, боху цо. وقال الأوزاعي رحمه الله, АвзаӀис боху хьашиятехь лахьа далош: كان يقال, дара олуш аьлла: خمس كان عليها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀинца вай дийцинчунна тӀе ду хӀара и чӀагӀдеш. Кхо хӀума дара элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, леладеш аьлла. والتابعون بإحسان, иштта юха табиӀинаш а, табиӀинаш уьш а, асхьабаш а дӀабевлча, царна тӀаьхьа баьхкинарш бу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. Цара лелош а пхи хӀума дара боху асхьабаша а, табиӀинаш а, радияллаху Ӏанхум. لزوم الجماعة. Цара чӀогӀа тӀеӀаткъам беш, чӀагӀдеш дора жамаӀатах тасавелла хилар. Вай дийцира жамаӀат и боху хӀун ду аьлча, Къуръанний, суннатний лелош бен ерг ю и жамаӀат. И жамаӀат ю кхузахь юьйцуш ерг, и тоба ю кхузахь юьйцуш ерг. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, табиӀинаш тӀе чӀагӀдеш леладора жамаӀат хилар а, واتباع السنة, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀехь вазар а, керла юкъа хӀуманаш а ца дохуш, керла бидӀаташ а ца дохуш, шайгара хӀума а ца леладеш, шайна юкъа цхьа хӀума доьлча, и Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара къаста а деш, литта а луьттуш, цара бохучу кепара да а деш, иштта хилар иштта. وعمارة المساجد, иштта маьждигехь Ӏар а, وتلاوة القرآن, Къуръан дешар а, والجهاد في سبيل الله, иштта АллахӀан некъа тӀехь жихӀад дар, къахьегар а. Аьлча, хӀара пхи хӀума леладора асхьабаша а, табиӀинша а, радияллаху Ӏанхум, хӀара пхи хӀума Ӏадда ца дитар боху цара. Амма таханлерчу дийнахьа наха жамаӀат Ӏадитина, цу кепара наха шай-шай вирдаш йий, шай-шай тобанаш йий йина лелаш бу. Цу кепара цара Къуръан Ӏаддитина, суннат Ӏаддитина. واتباع السنة, иштта шайна тӀехӀоьттина долу хӀума суннатций къаста ца до цара, шайна хетарший, бахарший кепара къастадо цара, шайн лаамаш хьалха бохий. وعمارة المساجد, маьждигехь Ӏа уьш, وتلاوة القرآن, Къуръан доьшуш цара дагахь Ӏамадо цара. Амма والجهاد في سبيل الله, Делан некъа тӀехь жихӀад дар, къахьегар, иза Ӏаддитина цара. И Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏаддитар бахьана долуша хуьлуш ду царна дукха хьолахь а и хуьлуш долу зе а, зулам а. وقال ابن وهب, Ибн Вахьбас элира боху: سئل مالك عن أهل القدر. И къадрехь лаьцна дуьйцуш берш барий, вай дийцира хьалха. Дала хин ду аьлла яздинарг и кега дан гӀерташ. Муха яздина, хӀунда ду тӀаккха, шадерриге хир ду аьлла дӀаяздина хилча, вай тӀаккха хӀунда до бохуш. Эцу хӀуманах, и кегош берш, царах лаьцна хаьттира цуьнга: أيكف عن كلامهم وخصومتهم أفضل؟ И къамел деш болу нах барий, и къадар юьйцуш болу нах? Царах дӀакъастар гӀоле дуй? Церан къамеле ла ца дехар гӀоле дуй аьлча, قال نعم, цо ду элира боху, إذا كان عارفا بما هو عليه. Хьуна хиъначул тӀаьхьа и стенна тӀехь ву. قال, тӀаккха цо элира: وتأمره بالمعروف, амма диканиг де эр ду ахь цуьнга, وتنهاه عن المنكر, вониг ма де эр ду ахь цуьнга, وتخبرهم بخلافهم, дӀа а дуьйцур ду ахь цаьрга царна дуьхьал дерг, аьлча, хӀара ахь нийса дацара хьо метта аьлла, кхетор ву иза. ولا تواضع القول, амма цара деш долу къамелан тӀе а тевжина, и хаза а хилийта, тхьайна товш хӀума ма делахь а, церан къамелан тӀе ма товжалахь, ولا تصل خلفهم, и къадар юьйцуш болу нахана тӀе а хӀоттий, я ламаз ма делахь. قال مالك, Маликс боху иштта: ولا أرى أن يناكحوا, Иштта шена ца го я цаьрга зударий бахийтар а. Цу кепара и къадар юьйцуш болу нахе я зударий бац бохуьйтуш. ХӀунда аьлча уьш чӀогӀа кхераме ирча хӀума долу дела цара лелош дерг, дуьйцуш дерг. قال: وسئل مالك عن تزويج القدري. Иштта Малике хаьттинера, и къадар юьйцуш болу нах буй, цаьрга зударий бахийтар хьокъехь лаьцна, муха, хӀун хета хьуна аьлла. فقال, тӀаккха Малика аят далош жоп делла цунна: ولعبد مؤمن خير من مشرك аьлла. Бакъара чохь 221-гӀа аят ду иза. Ткъа лай варий, цуьнга яхийтар гӀоле ма ду хьуна, и маьрша йолуш, ийман диллина йолу зуда, лайга яхийтар гӀоле ма ю хьуна, маьрша волуш волу, амма ширк дечуьнга йохуьйтучул а, боху Дала. Маьрша йолу зуда юй, иза бусалба лайне яхийтар гӀоле ма ю хьуна, маьрша волуш волу, амма Делаца накъост веш волу стеге яхийтарчул а, боху Дала. ХӀокху Малика иштта жоп делла, аьлча и къадар лелош волу стаг вуй, и мушрик санна лаьрра цо. Оццул чӀогӀа ирча хьал ду и къадар юьйцуш волу стаг. ХӀунда аьлча бидӀатхо ву иза. Нах тилош, нах галбохуш, и къадар лелош волу стаг, и къадар юьйцуш волу стаг вуй, цуьнах болх бина. Иза Далла тӀе цӀе кхуллуш стаг ву иза. Далла тӀе цӀе кхуллуш верг цу кепара хуьлуш вац бусалба. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.